Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumil liqa, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Tanto dn a miyakagaagaan a dii kapamanagad o manga masa, manga ragon, manga olan-olan nago so manga gawii. Lagid o kagakaga ibo oto na di tano di pamangnin ko Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a kisampay tano ko olan-olan a Ramadan. Na inisampay tano niyan on, walhamdulillah. Na katii a imanto na pphagodas so olan-olan a Ramadan. Subhanallah. Titho dn ko magaan a kapphagisg o masa. A pd aya sa giyangkaya miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a manga tanda o bangkit angkaya kapphakagaan o dii kapamanagad o manga masa. La taqumu as-sa'atu hatta yataqarabu az-zaman, fayakunu as-sanatu kash-shahr, wash-shahru kal-usbu', wal-usbu'u kal-yawm, wal-yawmu kas-sa'ah. Di dn a tig iyan makatindg a giyangkoto a bangkit taman sa di makakkarani a giyangkoto a manga masa. Pd a initafsir a giyangkoto a manga ulama sangkaya lagid aya a btad angkoto a kagaan a dii kapamanagad o manga masa, manga ragon, manga olan-olan, manga gawii. Fayakunu as-sanatu kash-shahr. Na so saragon na pmbaloy a lagid o saolan sa kagaan. Wash-shahru kal-usbu'. Na so saolan na pmbaloy a lagid o isa ka pito gawii. Wal-usbu'u kal-yawm. Na so isa ka pito gawii na pmbaloy a isa gawii. Wal-yawmu kas-sa'ah. Na so isa gawii na pmbaloy a lagid o isa ka oras. Subhanallah. Titho dn ko magaan a dii kapamanagad a giyangkaya Ramadan. Ogaid na pakaiza. Sa giyangkaya kapagodas o Ramadan, kangganati rktano o Ramadan, madha yajibu alaina nahnul muslimun? Antonaa i paliyogat rktano a sktano a manga Muslim? So manga Muslim sa giyangkaya kiyapakatalingoma o Ramadan, na biyagi o manga ulama sa dowa. Manga Muslim a sinimba iran so Allah subhanahu wa ta'ala. Nago manga Muslim a aya sinimba iran na giyangkoto a olan-olan a Ramadan. So manga taw a sinimba iran so Allah subhanahu wa ta'ala sangkaya olan-olan a Ramadan na pmangnin tano a roo tano ron mapd. So manga taw pman a aya sinimba iran na giyangkaya olan-olan a Ramadan ka kna ba so Tuhan Kadnan angkaya Ramadan, na opama ka aya btad iran ko da pn so Ramadan na di siran psambayang, di siran psonat, di siran batiya sa Qur'an, di siran psadka, di siran piyapiya. Na anda dn i kaipos o Ramadan, na miyonot on a giyangkoto a manga pipiya a galbk iran. Na komiyasoy siran sa giyangkoto a pakaasal a kapakambebetad iran, galbk iran. Komiyasoy siran on. Na giyoto so manga taw a sinimba iran so Ramadan. Miyaaloy o pd ko manga ulama a aya miyakalala a toos sa ska na rinilaan ka o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkai a kiyasagad o Ramadan, na maiilay rka so rarad a inindao rka o olan-olan a Ramadan. Antonaa i inipangndao niyan rka? Piyangndao ka niyan a kisakasambayang, piyakasambayang ka niyan. Piyangndao ka niyan sa kabatiya sa Qur'an, piyangndao ka niyan sa kasasadka, piyangndao ka niyan sa katharo sa mapiya, piyangndao ka niyan sa kaparangay sa mapiya. Inipangndao niyan rka nan, ogaid na kna ba aya maana oto na o ba so kapagodas o Ramadan, na o ba ngka mambo anan pkadaa a giyangkanan a langon a inipangndao niyan rka. Ka pmbaloy ka ko manga, kapd ka ko manga taw a aya pzimbaan iran na so Ramadan, kna ba so Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya pn miyada so Ramadan, apiya pn miyaipos so Ramadan, apiya pn ngganat so Ramadan, na so Allah subhanahu wa ta'ala na sesan skaniyan a skaniyan so pzimbaan tano sangkai a olan-olan a Ramadan, na di dn patot o ba ngka ndarainon so inipangndao rka o Ramadan. Panambayang ka dn a ska misambayang. Batiya ka dn sa Qur'an a ska pmbatiya sa Qur'an. Panadka ka dn a ska pmbatiya, opama na miyalayam sadka sangkai a Ramadan. Nggalbk sa manga pipiya. Tatarosn ka nan. Ogaid na kna ba aya maana niyan Na o ba so kiyapanamar ka sa Ramadan, na o ba nga mambo kapanamar, di, aya maana oto, manga oripn o Allah, na pzambayang ka, mbatiya ka sa Qur'an, sii ko oman gawii, ibarat iyan, sa pandang. Ha? Agi tabiya tano, subhanallah. Aya bo a kapmbatiya iran sa Qur'an na igira a Ramadan. Aya bo a kapsambayang iran na igira a Ramadan. Aya bo a di iran di kasadka na igira a Ramadan. Aya bo a di iran di kapiyapiya na igira a Ramadan. Na anda dn i kaipos o Ramadan na miyaipos mambo so manga galbk iran. La ilaha illallah. Ilaya ngka so Qur'an iran ka anda dn i kapasad o Ramadan na next year na go bo kalkat sa roman a giyangkoto a Qur'an a ibabatog roo. Na taman sa inalabong roo. Taman sa, subhanallah. Kaptan ka a giyangkoto a Qur'an na miyapno a bayan ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mataan ko Allah ka paawing o isa ka walay, o ba pagolabonga, o di na o ba pno a bayan a giyangkoto a Qur'an iyan, nanao, na go toos sa da a pmbatiya kiran sa Qur'an. Paawing anan o isa ka walay. Ino giyangkaya Ramadan na lagid aya o ustad, lagid aya o goro a piyangdao tano niyan. Na sa giyangkoto a kapagodas iyan, na kna ba aya maana oto na ba mambo pagodas so indao niyan rktano. Di. Ipnggolalan tano so inipangndao niyan rktano. Ka giyanan i tito a Muslim, giyanan i tito a psimba niyan so Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Na aya kailangan tano a ska a mapaparatiyaya ko Allah. Ha? Mapita, giya moripori a Ramadan, giya moripori a gawii a Ramadan. Miyodas so Ramadan, subhanallah. Na di ngka katawan o misampay ka pn ko isa a Ramadan, khapakay a giya dn i moripori a kapamowasaan ka a Ramadan ko tnday a kapphagintaw ngka. Ka khapakay a maoma ka o kapatay. Kna ba anan mustahil. Khapakay a maoma ka o kapatay. Khapakay a giya dn i last a Ramadan a kapamowasaan ka. Na kailangan a sangkai a kanggnat a Ramadan na mailay rktano so rarad o Ramadan. Opama sangkai a kiyapakaoma o Ramadan na tig ka, nggnk ako mamaganta, nggnk ako mamaninta. Na maipos so Ramadan na ba ka pamaganta, na ba ka pamaninta. Kna ba ka kasoy mamaganta, na kasoy ka mamaninta, na kasoy ka mbaradosa, na kasoy ka, subhanallah. Kna ba giyanan i antap sangkoto a Ramadan. O ka opama ka giyanan i antap sangkoto a Ramadan na aya mimbaloy a Tuhan tano, Kadnan tano na so Ramadan. Kna ba so Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah na apiya anda dn a masa, apiya anda dn a darpa na sesan skaniyan a da dn a kakapatay o Allah subhanahu wa ta'ala, na kailangan dn a taman pn sa bibiyag ka, oyagoyag ka, pngginawa ka na masimba nga so Allah subhanahu wa ta'ala, kapaliyogat rka nan, na so kipapaliyogat iyan rka na kna ba sii bo ko Ramadan, ka apiya ko kna ba Ramadan, na mipapaliyogat rka dn a giyangkanan a manga simba. Antonaa i sabap? Ha? Antonaa i manga sabap? Ino oto kailangan na mitataros tano so manga galbk tano? Ino oto kailangan na mitataros tano so manga simba tano ko Allah, so di tano di kapanambayang, so kapmbatiya tano sa Qur'an, so di tano di kasadka, so di tano di kapiyapiya? Ino oto? Antonaa i sabap? Na kagiya aya sabap na giyangkoto a kiyaadna rktano o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya miyakalala a sabap iyan na an tano skaniyan masimba. Kna ba ngka psimba so Allah subhanahu wa ta'ala sii ko tnday o saolan, kna ba adn a matatakas, madidiyang ka a oras, gawii, olan-olan, ragon a giyoto bo i kapsimba nga ko Allah. Di. So Allah subhanahu wa ta'ala na aya katharo iyan, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Na go simbaan ka so Kadnan ka taman sa maoma ka o kapatay. Giyanan i sogoan rka o agama tano a agama Islam. Giyanan i sogoan rka o Allah. Taman pn sa bibiyag ka na pkasimba nga so Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Da sabap a iniadn o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga jinn na go manga manosiya inonta na giyangkoto a kasimbaa iran on. Giyanan i pd a sabap a kapsimba tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na opama ka komasoy tano ko btad tano, di tano psambayang, di tano piyapiya, di tano psadka, di tano batiya sa Qur'an, mbaradosa tano. Opama ka komasoy tano ron, ba adn a miyalapis? Ba miyalapis so Allah? Da. Da kalabiti so kadato o Allah subhanahu wa ta'ala. Inonta na ska i miyalapis. Ka sktano a manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala na sktano i makakikinanglan ko Allah, kna ba tano kailangan o Allah. Sktano mismo i makakikinanglan ko Allah. Kna ba so Allah i makakikinanglan rktano. Wallahu ghaniyyun anna. Kna ba tano kailangan o Allah. Mlagid o mimbaradosa ka, mlagid o miyanambayang ka, odi na nganin san i miyambtad ka na kna ba anan kailangan o Allah. Kna ba anan pakanggay a gona sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkanan a kasosogoa rka o Allah subhanahu wa ta'ala sa kapsimbaan ka on, na gagaw niyan rka anan, limo iyan rka anan, ranaw niyan rka anan, ka kalokalo na ikapdi ka niyan na pakasoldn ka ko sorga iyan. Para rka anan, kna ba anan para ko Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Kna ba anan para ko Allah subhanahu wa ta'ala. Para rka anan angkanan a kasosogoa niyan rka sa tataros na ka angkanan a kapsimba ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa a sabap na kagiya sabap sa giyangkoto a kapsimba tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, ha? Sababun li mahabbatillah. Allahu Akbar. Pkhasabapan oto sa kapkhababayai rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. La siyama an-nawafil, ba ta di labo ron a giyangkoto a manga sunnah. Na so manosiya, palaya tano siya dn makasasagad igira adn a khababayaan iyan a taw, ama iyan, ina iyan, karoma niyan, wata iyan, na aya pnamanamaran iyan, na aya manggalbk iyan, na giyangkoto a ikhababaya on o pkhababayaan iyan. Pkhababayaan ka so Allah. La shak. Pkhababayaan ka so Allah, giyanan i maptharo ka, giyanan i kismbag ka. Opama ka isa na ka saka, pkhababayaan ka so Allah. Da a pakagiraw a manosiya, da a pakagiraw a Muslim a kna ba akn pkhababayai so Allah. Miyakafir. Ha? Kna ba Muslim o ba niyan di pkhababayai so Allah. Okay, pkhababayaan ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Na basta a pkhababayaan ka so Allah subhanahu wa ta'ala, na pngilayan ka sa okit i kababayaan ka niyan mambo, na aya miyaaloy niyan sangkoto a hadithul qudsi iyan, "Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah." Na go taman pn sa di rakn di iphapakarani so oripn akn nggolalan sangkoto a manga sunnah. Antonaa i ptharoon a sunnah? So manga sunnah a sambayang. Salatud duha, tarawih, witr, kapanahajjud, na palaya anan manga nawafil, manga sunnah. Antonaa i resulta oto? Hatta uhibba, aya resulta niyan na angkoto a kakhababayai rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama ka so dato ko ingd, ibarat na sangkaya Saudi, tharoon iyan rka, "Hay fulan, opama ka nggalbkn ka ini, na khababayaan akn ska, insha Allah." Allahu Akbar. Na pnamanamar ka sa andamanaya i kanggalbk angka on. Opama na pakapnggalbk ngka niyan sa kna ba margn a galbk. Kna ba ki margn a galbk a giyangkaya manga nawafil. Kna ba margn a galbk a giyangkaya kasambayang. Bbgan ka o Allah subhanahu wa ta'ala sa 24 ka oras. Na giyangkaya lima wakto a sambayang. Na di gitawan o makowa niyan rka so isaisa ka oras a giyoto i kabnar rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Na di ngka kibgay ko Allah. Bigan ka niyan sa 24 ka oras, na di ngka khabgan so Allah subhanahu wa ta'ala sa isa bo ka oras a giyoto na khatimo ka ron so lima wakto a sambayang. La ilaha illallah. Isa ngka dn a sdo, isa ngka dn a da a tadm iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ino tano aya pphakaona ka adab, ya Allah, khaboka pman so manga shaytan, na pakaoma rka pman so shaytan, na ptharoon iyan rka pman. Ptharoon iyan rka pman a hay pagariya, miyaipos so Ramadan, na gnk ka dn a kimanambayang, gnk ka dn mamowasa sa sonat, gnk ka dn matiya sa Qur'an, gnk ka dn sasadka, gnk ka dn piyapiya. Na ino ka next year, asar a miyakatawbat ka imanto a Ramadan. Nggalbka ngka pman so manga kadostaan imanto. Allahu Akbar. Ubbadu Ramadan. Manga taw a pzimbaan iran so Ramadan. Pkisowasowa siran sa giyangkoto a shaytan. Na di ngka katawan a khapakay a giya moripori a Ramadan a sagad rka. Ikatlo a sabap. Na so Muhammad sallallahu alaihi wasallam a mababaloy a model tano, mababaloy a iringan so nggiringan tano, sii ko galbk iyan, sii ko katharo iyan, sii ko gagawii niyan, sii ko kapzimbaan iyan ko Allah subhanahu wa ta'ala, na sunnah niyan anan, okit-okit iyan anan, a giyangkanan a kai-steady, kamimintin o kapzimbaan iyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mamimintin iyan, i-steady niyan. Miyakaisa a alongan a miyamamsa on so Aisha radhiyallahu anha. A giya miyanamanamar so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi. Tig o Aisha radhiyallahu anha, "Ya Rasulullah, opama na di ngka pn anan inggalbkn, opama na giyangkoto a kapkharasarasay niyan sa di niyan di kasambayang sa manga sunnah, di ngka pn anan di inggalbkn a inirila rka so miyaona a miyandosa ngka nago so pkaori a miyandosa ngka?" Allahu Akbar. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afala akunu abdan shakura?" Ba ako bs di khapakay a mabaloy a oripn a masalamatan, manginginsokor sii ko Allah subhanahu wa ta'ala? Ilaya niyo imanto so Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miyatangkdtangkd a taw sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Na da a lawan iyan sangkoto a kapsimba niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikapat, antonaa i sabap? Ino tano aya kailangan a ma-maintain tano angkaya inipamangndao rktano o Ramadan? Antonaa i sabap? Ikapat a sabap na ath-thabatu ala at-ta'ati sababun li husnil khatimah. Pkhasabapan aya sangkoto a kakhapantagi rka sa kapatay sii ko mapiya a kapatay. Igira a malalayon, mami-maintain ka angkoto a simba ko Allah, angkoto a soasoat ka ko Allah, na insha Allah subhanahu wa ta'ala, na san dn mararani a giyangkoto a kakhapantagi rka o kapatay. Wa innamal a'malu bi khawatimiha, na so manga galbk na aya pagilayn on angkoto a moripori nago kaposan a miyanggalbk ka, antonaa onon i miyanggalbk ka sangkoto a moripori a kapphagintaw ngka sangkai a doniya. Sakataw a mama, miyakabono sa 99. Inisaan iyan so isa ko manga imam. Imam, ba ako pn makaptawbat? Tig iyan a di ka makaptawbat. Inirakhs iyan on miya-100. Miyamono 100 kataw. La ilaha illallah. Miyakalala a kadosaan iyan. Ogaid na kiyapantagan skaniyan a kapatay sa giyangkoto a kaptawbat iyan, giyangkoto a kiyatawbat iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na piyakasold o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a sorga. Na lagid anan mambo, aya pagilayn sii ko manga galbk tano na sa koriyan rktano. Na so kami-maintain ngka sii ko simba ko Allah subhanahu wa ta'ala, so di ngka di kapanambayang, so kapmbatiya sa Qur'an, di ngka di kasadka, di ngka di kapiyapiya sangkoto a salakaw di salakaw. Na mararani a sangka dn kaoma o kapatay, wal abdu yub'athu ala ma mata alayh, na go so oripn na saya pagoyaga sangkoto a kiyapantagi ron a kapatay. Opama ka ska na kiyapantagan ka a kapatay sii ko kambaradosa na pagoyagn ka o Allah subhanahu wa ta'ala na baradosa ka. Opama ka ska na kiyapantagan ka a kapatay na sii ko kababaloy ngka a barasimba na pagoyagn ka o Allah subhanahu wa ta'ala a ska na barasimba ka. Ha? Subhanallah. Tanto dn a maongangan so Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i sabap, manga pagari akn, manga loks akn, manga bangsa ko, a sa giyangkai a kapagodas a Ramadan, na aya miyakalala a toos sa tiyawfikan tano o Allah, nago rinilaan tano o Allah subhanahu wa ta'ala, na maiilay rka dn so tanda, rarad o inipangndao rka o Ramadan, sii ko kapanambayang, sii ko kasasadka, sii ko kabatiya sa Qur'an, sii ko kapamowasa sa manga sunnat, na maiilay rka dn so tanda. Kna ba aya maana o kiyaodas o Ramadan na o ba ka mambo pmbalingan ko andang a galbk ka, andang a di ngka di kambaradosa, ka mimbaloy ka a taw a aya pzimbaan iyan na so Ramadan. Pangnin ta a kiyasabotan ini sa maliwanag, sa pmangni ako rkano sa rila, ago tahaniin ko skano sa giyangkai a kiyatimposa tano sangkai a Ramadan. Pangnin ta ko Allah subhanahu wa ta'ala a mapipiya tano langon ko manga darpa tano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.